Ӕнӕкоммерцион куыстуӕтты бон уыдзӕн субсидитӕ бахардз кӕнын коронавирусы ныхмӕ мадзӕлттыл. Уый тыххӕй республикӕйы хицауады ӕмбырды фехъусын кодта экономикон райрӕзты министр Тамайты Хъазыбег. Ӕмбӕлгӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл хъӕппӕрис рахастой ӕмбырды. Фӕрӕзты руаджы фадат уыдзӕн ӕххуысцух адӕммӕ ӕргом аздахын, коронавирусӕй уӕззау рынчын чи уыд, уыдонӕн баххуыс кӕнын. Ныхас ма цыд культурӕйы къабазы ивддзинӕдтыл. Афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министры хӕдивӕгӕй снысан кодтой Дзлиаты Дзерассӕйы. Уыимӕ ма хицауады уӕнгтӕ ӕрныхас кодтой автомобилон фӕндӕгты рӕзты паддзахадон программӕйыл. Уӕрӕсейы хицауады фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй республикон бюджетӕн рахай кӕндзысты 200 милуан сомы, бахардз сӕ кӕндзысты федералон трассӕ Транскамы туннелы цалцӕггӕнӕн куыстытыл. Уымӕй уӕлдай ма кӕронмӕ ахӕццӕ кӕндзысты Дӕллаг Зӕрӕмӕгӕй Мамысонмӕ фӕндаджы арӕзтад. В рамках развития нашего круглогодичного многопрофильного курорта Мамисон первые 200 миллионов рублей выделяются из резервного фонда. Вся сумма, необходимая для строительства двух участков дороги и тоннеля, порядка 1,9 миллиарда рублей. И надеемся, что в 2021-2022 году оставшиеся суммы также будут предусмотрены и в федеральном, а затем и в региональном бюджете.